Dí bhachairte agus tásúla an ghfuil sibh go maith, tá idir jazz eile agam díomhaniu is ceann aonanta simplí atá an nílíonn sáin nó íon INDE agus is an rud atá gceist na Cúigdéaganna nó 15s agus feiceadh sibh ar báil ceannfá a bhfuil an tainneam sin air. Seo iad na cóábhar atá daí le Cúigdéaganna a dhéanamh. Briscí caisceannatha, Lauachain, Sílaní, Bainne códlúite agus cró cócó tromaithe. Ar dús Cúinne Cócaireachta, be 15 de gach rud daí, 15 briscí, 15 sílaní agus 15 lauachain. Curna briscí a maula agus John smidaríní dóibh. Dúsáid me se brúteoir prátaí agus me láha le seo dhéanamh agus féidir iad a chur sa phróiseálaí bí a chomaith. An sin, gar na sílaní agus na lauachain a bísí boga. Másc gach rud le chéile. An sin, chuir seahan bainne agus másc arís. Cur píosa mór scragel stein amach ar an tabla, agus croith an cró cócó air. Cur an máscan amach agus clúdaí é leis an cró cócó. John isbín mór dá, agus cur níos mó cró cócó ar bharr. Drid an scragel stein hartar. Cur sa chusnú char ihe. Anis is féidir an scragel stein a winch agus an isbín mór a ghearú is lisisinaí.